Nah, hari ini aku akan membuat video, dan kali ini juga kita akan bermain Stumble guys. Jadi ini aku sebenarnya udah lama sih main, tapi pengen coba buat videonya. Semoga kalian terhibur. Yang nonton juga jangan lupa like, komen, dan subrek. Oke, mungkin aku bakal pakai skin yang terbagus. Jangan terjelek dulu aja lah. Oke, tanpa basa-basi lagi kita mulai. Oke, tinggal tunggu. Oke, kita menang lah ya guys. Jangan sampai kalah. Harus bisa. Aduh, sorry batuk-batuk. Oke, double jump di sini. Aduh, nggak kena guys. Oke, aku matiin aja lah ini. Tidak. Makin lewat. Buset, tuh bola nyasar. Langsung guys naik. Oke. Belum tuh. Mungkin customnya aku matiin aja ya guys. Oke, kita mulai lagi. Naik Lost Temple. Aduh. Aku di sini nggak jago ya. Lupa. Kayak YouTuber lain. Kita mau loncat. Loncat sini. Aduh. Oke, naik bisa menang guys, alhamdulillah. Lah, malah bundir dia guys. Oke, map selanjutnya apa ya? Lavalen map baru. Jarang ngikut map aku. Sekali ketemu pun kalah guys. Waduh, ada bukan pukul. Bahaya. Kita nggak boleh deket-deket sama Sisi. Itu sangat bahaya. Jadi apa maupun bikin. Naik aja terus. Tidak.
udahlah kita main lagi. Mau ke Ice Age lagi. Aku paling suka map itu. Kalau klaimnya. Oke. Aduh, main pangsit. Melembus. No. Nah. Nice. Mungkin aku mainnya sekali lagi ya. Batuk. Lagi sakit kayaknya. Waduh, lagi. Dia Loveland kalah terus gue guys. Oke, yang terakhir. Tunggu. Pen flash. Banyak di shortcut.
Alright guys, mungkin di sini dulu aja permainan kita. Jika kalian suka, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Dan juga jika ingin lanjutin part 2, like itu. Jika ingin melanjutkan menjadi part 2, dapat kalian harus like aku sampai 10 like. Soalnya Oke guys, see you next time video. Bye bye.